aleyküm, dostlar! Efirde İnsta-seyaat. Hatırlatamız ki, keçenleri, yani keçken afta biz Bağçasaray şeeri boyunca öz kezintimizni başladıq ve bugün onı devam etmege azırmız. Ya siz azırsıñız? Tekrarlanmaz Bağçasaray bizni mücizeviy masal dünyasına celp ete. Keçenleri İnsta-seyaatnıñ çıqışında biz ulu şahıslar ve Bağçasaray arasındaki bağ aqqında laf ettik. Hansaraynıñ azbarında kezdik, qırımtatar turmuşı ev müzeyini ziyaret etip, milliy müitke daldıq. Bugün ise Bağçasaray kezintimizni devam etemiz. Bağçasaraynıñ tar soqaqçıqları. Evelsi mında tek atlarda yüre ediler, şimdi ise zemaneviy maşnalarda. Yol boyu daa bir unikal camige rastkelemiz. Tahtalı cami, eski şeerniñ eñ parlaq mimarlıq abidelerden birisi. Yol boyu daa bir müzeyge rastkelemiz. Bu, İsmail Gasprinskiyniñ evi, İsmail Gasprinskiy memorial müzeyi. Tamam şu bina belli Tercimannıñ tipografiyası edi. Yani bina özü de tarihiy abidesidir. Terciman çoq vaqıt devamında Rusiye imperiyasında ve musulman dünyasında yekâne türkiy devriy neşir edi. Bağçasaray şeeriniñ qırımtatar koloritini daa da yahşı duymaq içün sizge milliy qavehanelerden birisini ziyaret etmek teklif etemiz. Olar bu şeerde çoq ve anda siz, elbette ki, milliy aşlarımıznı aşay bilesiñiz. Bağçasarayda böyle qavehanelerniñ sayısı pek çoqtır. Ğaliba, başqa şeerlerde o qadar yoq. Mında musafirler qırımtatar medeniyetinen ve milliy aşlarnen tanış ola bileler. Yani, şübesiz, qavehaneler de koloritniñ ayırılmaz parçası. Elbette, başta men qırımtatar qoqulı qaveni içtim. Eh, özümni han musafiri kibi duyam! Lezetli qaveden soñ biz, elbette ki, bizim milliy aşlarımıznı de aşamaq istedik, şu cümleden çiberek ve yantıq sımarış ettik. Olar arasında nasıl farq bar, siz bilesiñiz? Elbette, bütün qırımtatar ev bikeleri içün bu sual pek qolay. Yani çiberek yağda qavurıla, yantıq ise, yağsız. Amma mence olarnı birleştirgen esas bir şey, bu olarnıñ lezetidir. ise Salaçıq adlı tarihiy mimarlıq kompleksi. Tamam mında hanlarnıñ ilk sarayı qurulğan edi. Salaçıq binalarınıñ kompleksinde müim yerni musulmanlarnıñ diniy oquv yurtu Zıncırlı medrese tutmaqta. Tamam o, Qırımnıñ ve Şarqiy Avropanıñ eñ eski tasil müessesi sayıla. Salaçıqta İsmail Gasprinskiyniñ mezarı yerleşti. Dostlar, belli olğanı kibi, Bağçasarayda bir çoq tarihiy ve tabiat abideleri bar. Olardan birisi Çufut Qale. Biz onı, söz sırası, endi kelecek yayında ziyaret etecekmiz. Şimdi ise sizge meraqlı bir ibadethane aqqında tarif etmege isteymiz. Yürüñiz. Dostlar, bu ibadethane Qırımnıñ alelhusus ve unikal ibadethanelerden birisi ve, elbet ki, mında bulunmaq pek acayiptir, mında acayip müit. Çoqusı yerlerni, elbet ki, ziyaret etmek mümkün degil, çünki mında yaşağan ve dinni qabul etken, dinni qılğan insanlar bunı yasaq eteler. Biz olarnı ürmet etip, elbet ki, bu yerlerni ziyaret etmeycemiz, amma territoriyada kezmek mümkündir. Uspenskiy keşişhanesi unikal bir obyekttir. Mında er vaqıt çoq insan kelip kete, amma mında yaşağan ve dinge berilgen insanlar böyle populârlıqnı pek begenmeyler. Atta töpeden bu manastırnı körmek pek qıyın. Biz ise internette böyle fotosuretlerni kördik. Baqıñız, unikal bir yer! Bağçasaray civarında da bir çoq meraqlı yerler bar. Olar aqqında biz sizge mıtlaqa kelecek yayınlarımızda Tarif etecekmiz, bu yolda biz tesadufen degil, tamam mında belli kino Kavkazskaya plenitsa çıqarılğan edi, amma eñ esası, mından açılğan manzara. Tek baqıñız, menim artımda tekrarlanmaz Belbek uvası. Bu manzara meydançıqqa yetmek içün sizge Bağçasaraydan tahminen on beş kilometrge yaqın keçmek kerek olacaq. Ve, elbette ki, Mında kelgen turistler mıtlaqa bu yerde foto yapalar, biz de istisna degilmiz. Bu salıncaq aqqında malümatnı internette tapmaq qolay degil, amma men eminim, bu obyekt şübesiz sevgi timsalidir. Er kesge mıtlaqa onı ziyaret etmek teklif etemiz. Bu ise Bağçasaraynıñ zemaneviy diqqatqa lâyıq olğan yerlerden birisi. Güzel ve romantik salıncaq. Elbette ki, çoqsuları endi onı ziyaret ettiler. Biz de çette qalmayıq, tamam bu güzel yerge keldik. Onı tapmaq pek qolay, o tamam manzara meydançıqnıñ qarşısında buluna. Koordinatlarnı biz qaldıracamız, dostlar, mıtlaqa keliñiz bu yerge. Tabiat ve seyaatlar bizge ilham ve küç bergen şeydir. Şu cümleden, er afta bizim taqımımız siziñ arzularıñıznı kerçekleşmege aşıqa. Endi kelecek aftada biz mıtlaqa körüşirik ve sizni energiyanen ve küçnen tolu etecekmiz. Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!